De la clase de naturaleza vamos a hablar también sobre los animales en la clase número 2. Desplazamiento de los animales. El cuerpo del animal está preparado para desplazarse según su ambiente. Esto puede ser arrastrándose, nadando, caminando, corriendo y volando. Ya tenemos los animales terrestres, los animales acuáticos, los animales aéreos y los animales mixtos. Según donde ellos viven es como tienen su forma de desplazarse. Vamos a ver a continuación. Los animales terrestres se desplazan con patas y otros se arrastran. O sea, ahí tenemos unas patitas y tenemos una culebra que se arrastra. También tenemos los animales aéreos. Ellos también tienen patas, pero ocupan sus alas para volar y sus huesitos son muy livianos. Si fueran pesados no podrían volar. Tenemos los animales acuáticos. Ellos pueden nadar y tienen aletas que le permiten moverse en el agua. ¿Ya? Eso es lo que los ayuda a nadar a ellos. Y tenemos los que viven en un ecosistema mixto. Eso quiere decir que ellos se adaptan para desplazarse en la tierra o en el agua y ocupan membranas interdigitales, así se llaman sus patitas, que lo tienen algunas aves y algunos anfibios. Ahí es donde sale el sapo, pueden ver cómo son las patitas de él y esas se llaman membranas interdigitales.